Гэр бүлэ гэһэн үндэһэтэнэй түсэлэй хэмжээндэ Буряад Уласта бэелүүлэгдэжэ байһан «Эдэбхитэй үндэр наһан» гэһэн программын ашаар наһанайнгаа амаралтада гараһан зон сүлөө сагаа һонирхолтойгоор үнгэргэхэ аргатай болоо. Тиигэжэ Хориин аймагай гурбадахи үеын ехэ һургуулиин оюутад үшөө нэгэ амаралтынгаа үдэрые аяншалгада зорюулба. Хүн зон талаар ябаха дуратай байна, наһатай зон. Тиигээд даа бүхы наһаараа хүдэлөөгүйбди даа, мүнөө газар харахадамнай болохо юм бэ гээд, иишээ тиишээ гэжэ байжа хөөрэлдөөд лэ, тэрэ университедтэй бидэ хаагуур энэ манай республика соогуур яһала нилээн ябанхайлди даа. Энэ Хэжэнгэ, Яруунаар нилээн ябанхайбди. Ехэ һургуулиин оюутад үглөөнһөө Зандан Жуу бурханда ошожо, гороолжо, мүргэжэ ерээ. Удаань Ярууна, Хори аймагуудай хилэ дээрэхи уран үгын шулуунуудай сэсэрлиг руу ерэжэ, мэдээжэ уран шүлэгшэд тухай элидхэл шагнаа. Шүлэгүүдые уран гоёор уншаа. Удаань аяншалгын «Алан гуа» комплекстэ ошожо амарһан байна. 2011 ондо манай Хориин аймагта университет третьего возраста гэжэ бии болоһон байгаа. Тиихэдэнь манай отдел энэ ажал даажа абаад, энэ ажал эхилээ һэмди. Тиигээд түсэб табижа, хэмжээ ябуулгануудые хээбди. Тиигээд ажалдаа гараһан ветерануудые, үүрэмдэг зонтой наһажаал зониие суглуулжа, энэ зургаан факультедтэ ябагты гэжэ урихадамнай, бүхы хэмжээнүүдтэмнай ябажа, дуратайгаар эхилһэн байна. Алан гуа гэһэн энэ туристический комплекс амархаяа ерээд байнабди. Энэмнай хадаа Жамбал Доржиев бэлигтэтэн, Цэцэгма Дамбаевна, Бэлигтэ Баянович хоёрой гоёор түхеэрһэн гоё туристический комплекс. Эндэмнай Булган талада, Бабжа Барас-баатарай булган малгайгаа гээһэн газар гэжэ хэлэдэг, энэмнай Булган тала гээд лэ нэрлэгдэдэг. Гоё агаартай, гоё сэбэр аршаан уһатай. «Эдэбхитэй үндэр наһатайшуул мүн лэ сүлөө сагаа илалта» гэһэн нэгэдэл руу ерэжэ, сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа байһан сэрэгшэдтэ далдалан халхалха хэрэгсэлнүүдые нэхэхэ хэрэгтэ туһалдаг. Аха нүхэдэй дундашагүй эршэ хүсэн нютагай залуу ажаһуугшадта тодо хурса жэшээ боложо үгэнэ. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа. Үбэр Байгалай Табтаанай нютагта «Рождение Гурана» гэһэн ехэ наадан үргэн хэмжээндэ эмхидхэгдэжэ, хизаарай хүршэ Буряад Уласай хасагуудые суглуулаа. Энэ фестиваль Агуу Ехэ Илалтын 80 жэлэй ойдо, мүн Табтаанай хасагуудай атаман, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай ветеран Илья Намдакович Эрдынеевэй түрэһөөр 100 жэлэй ойн байрта дашарамдуулагдаа. Дулдаргын аймагта энэ наадан гурбадахияа үнгэргэбэ. Анха түрүүн энээниие Тугшан нютагай мэдээжэ хизаар ороноо шэнжэлэгшэ Баяр Дулмажапов эхилээ юм. Арад зомнай нэгэдэнэ ха юм даа. Ород, буряад хамнигад булта өөрынгөө түүхэ һанажа, яагаад 1851 ондо сугтаа боложо, ород гүрэнэйнгөө хилэ харуулда ябаа гээшэб гэжэ һанаха байна. Табтаанайн хасагуудай түрүүлэгшэ Илья Эрдынеев полковник тушаалда ябажа, хизаар дотороо хасагуудай ёһо заншал һэргээжэ, орёо сэмүүн сагта бултаниие нэгэдүүлһэн. Буурал гэһэн газарта хасагуудай станица ажахые байгуулһан. Россиин хасагуудай сэрэгэй гурбан ехэ дүхэригүүдэй хабаадагша байһан. Алханын алта абаха гэжэ ехэ тэрэ ажал гараа гээшэ ааб даа тэрэ. Бүхы Алханыемнай бузарлаха, тиимэ золотодобыча хэдэн лэ манай абашни хажуу тээшээ һууха аргагүй хүн байһан. Тиигээд лэ бүхы энергияе туда направил. Тиигээд лэ бүхы тээ бэшэхэ, Кобзондо бэшэхэ тэрэ, хэды комиссиядэ ородог һэн, тиигээд лэ бүхы Алханые манайхин абарһан лэ даа, тиигээд лэ тэрэ бүхы алта малталгы хоригдоһон гээшэ ааб даа, тиигээд лэ. Тиигээд лэ мүнөө иимэ болоходо, тэрэ 100 жэлэй иимэ ойтой байхадань ехэ баярлажа байнабди. Энэ һайндэр арад зондо уг гарбалаа, түүхэеэ бүри гүнзэгыгөөр шэнжэлжэ, гүр бүлынгөө ёһо заншал сахиха хэрэгтэ туһална, дэмжэнэ. Агинско-бурятская земля всегда была щедрой, умела принимать гостей, умела и радовать, и показать свои достижения. Конечно, очень приятно здесь в очередной раз находиться. Спасибо большое. Большое спасибо. Буряад хасагууднай гээшэ дайн дажарай үедэ айхабтар ехэ һайнаар эхэ ороноо хамгаалдаг зоригтой шанга сэрэгшэд байһан гээшэ даа. Фестивальда хабаадагшад хасагуудай үндэһэн хоол кулёш амталаа. Удаан хамта булта Үбэр Байгалай соёлшодой ехэ тоглолто хаража баясаа. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Табтаанай һуурин.